ekki fjarlægina, alltaf í stuði. Að þetta syngja þetta eitt frumsamlega þetta sjálf á mig sko, það var æðislega flott. Eru tilbúin? Ég sá eina snót daginn, seittlaðu mæðar með bló... Nei, ekki bló, ekki bló, þá seittlaðu mæðar með þrá. Ég fann þetta fljóð við sæinn og feiminn ég ást mín að tjáð enni þá. Dís minn að krauma... Dís minna drauma drottningin ein og sanna, nú tímar stúlkan hún anna, en nafn hennar er milli tanna. Nei, ekki fólki, það var á fólki. Dís þess er dóttir hans konna, gjöfulli saklaus hún er. Ég get svariða, leiksoppur laus, látra monna, leiðist að oborslega mér. Ég get svariða, ekki er hún uppfulla hróka, aldrei hún framar trana sér, hæversk og heldur til boga, helvíti við hvæm hún er. Dís minna lauma, Dís minna drauma, drottningin ein og sanna, nú tímar stúlkan hans konna, en nafn hennar er milli tonna. Ná á hólki, það er á fólki. Ég get svarið það. Ég ruglaðast aftur núna síðan, sko. Bara alveg búin að knjað. Getum við tekið þetta aftur? Þetta er ekki betra. Nú. Ok. Fine.